I'm off my car Andiamo, fatti un po' i parkour di acrobatici No ma no Prima carerita Mi sono svegliato da poco Mani di ricotta Leggermente congelate Ciao bel Ma che diamine scrive No no Dimmi di sì per favore Che stavo a legge Le cavolate di legge Siamo vivi? Sì Aiuto guardalo Maverick Tutti a 2000 Tutti a 2000 Di qua? Ah no no veloci regà Siamo ancora vivi tranquilli Maverick Ce l'abbiamo a mettere d'accordo Passate là te Aspettate regà aiuto Te prego contrappeso 891 Che la polizia ho chiamato 811 volevo dire Aiuto Ok Ah regà ste parti Buona mani di ricotta Leggermente Problematica la situazione Ah per di qua No regà non c'è sta Cavignetti Ok Sai pure Mavericka ho sbagliato Stavo quasi a andare là Ok Io vado buona giornata Mi raccomando Fate la riva prima Ah ma è flughi che sta scrive Certo Certo Come ria prima Allora per di qua Sì Veloce Piano Veloce Sì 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 Siamo vivi Siamo vivi No ma andiamo regà Piano Occhio mig Chi è qui Wow Ci siamo Ci siamo Ci siamo Dove sta Maverick Garante carico Oggi Aiuto Regà Sti errori Però non bisogna farli Regà È vietato Vietato Vietatissimo Dove siamo Ok Stavo di nuovo a sbagliare Regà Qua veloce Sì Allè Con stile Regà Mamma mia Che stile Maverick Ecco Ok Non mi devo riscaldare Regà Ovviamente che sto Mamma mia Un gelato Oh zitti Zitti Meno male Che ha messo la guida Maverick Un po' più veloce Maverick C'è Io credo Mannaggia a te Allora Andiamo Che hai preso Maverick Mi lo spieghi Cos'è che ha preso Regà Non lo so Ok Ci appoggiamo qui E poi attacca il wall Raid Perfetto Ok Non me prende Quella roba Maverick Ok Ci siamo Che paura Che Guardalo No ma no Ah Il cerchio Ci siamo Pure noi Ah giù E giù E giù E giù Mi fido di te Maverick Si E giù Parte leggermente Strana Ok Delicati Certo Cubetti Di ghiaccio Al posto Delle mani Quindi Piano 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 Allora Proseguiamo Per il bello Parcurito Regà Carina Sta parte Aiuto Che è successo Agrippa Crashato Poverino In queste parti Regà Oggi Piano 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 Lo stiamo facendo Ok Forse è meglio Allontanare un po' Visuale Ok Ok Tutto Perfetto Regà L'importante Non cadere Frecce Indica Di là Meno male Che ci sono Le frecce Da poco Che i creatori Adottano Le frecce Prima Non c'erano Frecce Nel labirinto Le gare Ok Alza Artellino Qui Ci siamo Ci siamo Tranquilli Dopodiché Oh Mega salto Regà Freccia Indica Che dobbiamo Tornare Indietro Do sta Il check Scusate Su Ah ok Qua c'è un'altra freccia Che indica Che ci dobbiamo Rigirare Regà Ok Spero Che sia così Oh Oh No no Della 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 Ok ok Ci siamo Regà Allora Facciamo attenzione Perfetto Ci siamo Ci siamo Do sta Maverick Non fa un bel Parkour Insieme Pieno di guai No E respawniamo Respawniamo Bello Sto creatore Regà Che mette Tutte parti Agrobatiche Mischiate Con il parkour Che è Wallride Qui Oh Eh Non credo Mannaggia Regà Qua dobbiamo Proprio Atterrare Perfetti Ci dobbiamo Sbrigare Regà Ok Perfetto Sì Meno male Regge Regge Pensavo Che scivolava Tantissimo Regà Alla L'abbiamo Bel check Tutto Perfect Regà Eh Possiamo andare Veloci Ma sì Voglia Voglia Spirale Aiuto Oh Qui scivolava Un mini cambio Regà Sitti Sitti No Regà Potevo quasi Quasi farcelo Allora Possiamo Sbagliare Cambio Wallride Regà È Vietatissimo Ok Perfetto Allora Wallride Frena Oh mio dio Sali 8-1-1 Ok No Regà Non facciamo in tempo Andiamo adesso Wall Cori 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 Aiuto Ma Io dico Sto doppio Rimbalzino Che stavo Quasi a cascare Regà Ok Ok Credo di aver capito Così Andiamo pure con stile Quasi con stile Regà Peccato Poi da questa parte Con stile Con stile Regà Ok Una volta Queste parti Così Mi trollavano Tantissimo Ok Pure ora Però Dipende Dalla giornata Regà E adesso Ah ho capito Così Per caso Pericoloso Pericoloso Ok Aiuto Andiamo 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 Cori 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 Su Qui Cos'abbiamo Ma Mini Wallride Si può Mini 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 Mamma mia Regà Qua c'è il freno No Freniamo noi Allora Ok Così facciamo un mega salto Regà Super Mega salto Ma io non ho girato Non ho girato Prendi Messo check Preso il check Ha messo il check A lungo raggio Regà Credo proprio di sì Che nel creatore è uscito Non lo so Lo difetto Regà C'era una volta Che Praticamente Nelle rampette Girava da sola La macchina Regà Che nervoso Mamma mia Aspettate Qua possiamo fare con stile Wow Wow Con stile Regà Mamma mia Il turbo Indica per di qua Ci siamo Sì che ci siamo Apriamo pure un loop Mamma mia Se scivola nel loop Ok Basta Basta Loop Regà Che pericoloso Bella Bella Cara Regà Favolosa Andiamo a prenderci Questa Bella Primera Posizione Comunque sia Se vi è piaciuto Questo Parkour Acrobatico Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Ciao